السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، вай езача хана чухь да вай, вай Даьла къахетамца мархий бетта чухь юкъе юкъ екъалуш йолча бийса чухь да вай. Махдина ешаргья вай тӀехьара ватар ламазгахьа, хӀана аьлча из махдина ешар, къунут дешар, في النصف الثاني من رمضان, Рамазан бетта шоллагӀа долча дакъа чухь да. Тховсара йихийса хана чухь вайна пайда эца болаш, вай мархий бетта чухь мел а Даьла къахетам вайна тӀа совбаь болаш, йихийса ха Ӏибадатагахьа чӀоагӀа еза вай. Вай сагӀа хьоахадаьд вай, Даьла хьоахавераш хьоахадаьд вай, тховсара хьоахадаьдар вай, цу дикача хӀаман цхьа дакъа, дикагӀа лоархӀаш долча дакъашта юкъе чу а доагӀаш дола Къуръан дешар. Къуръанаца сага марзо хилар, цунца цо шийна пайда баккхар. Дала Къуръан тӀа йоах: الذين, уж нах, آتيناهم الكتاب, оаха шоашта китаб денна нах, Къуръан денна нах, يتلونه, из Къуръан дешаш ба хьона, حق تلاوته, деша хьакъ доллача беса. أولئك, уж нах, йоах аз хьога, пайхамар, йоах Дала, يؤمنون به, цу Къуръанаца иман диллараш уж ба хьона, деша дезача беса, хьакъ доллача беса Къуръан дешаш бола нах. ЦӀаькханахьа йоах Дала Къуръан тӀа: وإذا قرأت القرآن, Къуръан Ӏа дийшача, جعلنا بينك, хьонеи, وبين الذين, цу наха юкъе, لا يؤمنون بالآخرة, къематденца иман ца диллаш болча наха юкъе, حجابا مستورا, хьо дӀахьулвеш, юкъе пордув оттаергья хьона, цар вонах оаха лоравергва хьо, йоах Дала. Къуръан дешара беркат да из. ЦӀаькханахьа йоах Дала Къуръан тӀа: بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن, Къуръанах доссаду оаха, ما هو, ше, شفاء, дарба дахьаш, ورحمة, къахетам бахьаш дола хӀама, хьанна, للمؤمنين, иман диллача наха. Дала царех долда вай. Къуръан вайна дарба дахьаш да, Къуръан вайна къахетам бахьаш да. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: اقرءوا القرآن, Къуръан дешалаш, فإنه, из Къуръан, يأتي يوم القيامة, къематдийнахьа доагӀаргда шоана, شفيعا لأصحابه, Къуръан дийшача наха шафаӀат деш къематдийнахьа доагӀаргда шоана из Къуръан, йоах. ӀабдуллахӀ бин Ӏамра воӀах дийцад, رضي الله عنهما، أن النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хилар. Пайхамаро аьннад: الصيام, марх, والقرآن, Къуръан, يشفعان للعبد, Даьла лаьна шафаӀат деш дола ши бахьан да шоана уж. ШафаӀат дергдар яхар фу яхилга да? Даьлагара саг вехаргволаш дола хӀама Къуръан да шоана, марх да шоана. يقول الصيام, мархо аргда: ربي, са Даьла, إني منعته الطعام, даа хӀама юхатехадар, والشراب, малар юхатехадар, بالنهار, дийнахьа, хьа лаьца, فشفعني فيه, из хьогара веха, шафаӀат де пурам да сона, аргда мархас. ويقول القرآن, Къуръано аргда: ربي, са Даьла, إني منعته النوم بالليل, бийсан наб яр юхатехадар цо, со дешаш ваьгӀа вар из, فشفعني فيه, сона цунгахьа шафаӀат де пурам да, аьнна. فيشفعان, цу шинне шафаӀат дергда, цу шиннегара шафаӀат доагӀаргда, аьнна, Элчан хьадис да. Хьажал, Къуръани мархеи ши болх цхьа хӀама вӀашагӀтохаш да из, цхьа хӀама гулду цу шинне. Къуръано, мархо шафаӀат дара кӀал соцавеш цхьана доагӀа уж шаккхе. Къуръан дешаш вола саги, марха кхоабаш вола саги Даьлагара шафаӀат де дехаргдолаш да цу сага Къуръано дехаргда, мархо дехаргда. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «خيركم», шух дикагӀвар мала ва хой шоана? «من تعلم القرآن», Къуръан Ӏомадаь, «وعلمه», наха из дӀаӀомадаьр ва шоана, аьннад пайхамаро. ТӀаккха вай вайшта Къуръан хьаӀомаде аьттув ба вай, вай дезалашта дӀаӀомаде аьттув ба вай. ТӀаккха вайх пайхамаро яххача беса дикагӀдараш хул вайх. Дала царех долда вай. Из Къуръан Даьла къахетам ба из. Дала вайна бенна къахетам ба из, Далла гаргара хьадоагӀаш да из. ХӀана аьлча Даьла калам да из. Дала ший пайхамарга вахьи даь Ӏодоссадеш дола Даьла калам да из. ТӀаккха цу Даьлагара доагӀаш дола калам, из дешар, из Ӏомадар, из дукха дезар сенна тӀанийсвеш бахьан да? Фу хьагучадоаккх цу хӀамано? Цу хӀамано хьагучадоаккх хьона Даьла везар. МоллагӀа саго уйла ел, шийна дукха везаш вола саго денна хӀама, цунгара доагӀаш дола хӀама чӀоагӀа боша леладу-кх саго. Сий долаш вола АллахӀ вай куц де йиш йоацаш, иззал воккха сийлахь вола АллахӀ ва из. Цу Дала шийна гаргара хьадайта калам тӀаккха. Из Къуръан цу Дала вайна дайта совгӀат да-кх из, Дала вайх баь къахетам ба-кх из. Из Къуръан дукха дезар Даьла хьона везара белгало я. Хьайна Даьла мел дукха веза хьажа воалле хьо, хьа цӀогӀа мел вагӀаш вола саг, ший-ший дегӀага дӀахаттал: сона Даьла мел дукха веза? Цхьанне сона чӀоагӀа веза йоах, шоллагӀчо кхы а чӀоагӀа Даьла веза йоах. Амма бакъда хьона ховргда хьона, йоах, хьайна Къуръан дукха дезара боарам мишта ба хьажалахь, йоах. Хьона Къуръан дукха дезача беса Даьла дукха веза хьона. ТӀаккха малагӀа вай из Ӏомадеш, цӀенагӀа деша гӀертар, дукхагӀа из деша гӀертар, ший дезалга из Ӏомадайта гӀертар? Цу хӀамо хьахайт сага хьона Даьла везар мел мисал да, мел боарам тӀехь да. Дала Къуръан дукха деза марзо лойла вайна. Вай укх мархий бетта чухь Къуръан дешаш нах ба вай, Даьла къахетамца. 36 зӀамсаг ва вай, 12 зӀамсаг векъа а венна, хӀара дийнахьа а, бийсанна а, ламаза хана мара ца соцадеш Къуръан дешаш латт вай. Дала из бахьанца а Къуръан дукха дезачарех долда вай. Тховсара диълагӀа дола шу да вай къиямул-лайл дӀадоладаь, ламаза ура латташ Къуръан чакхдоаккх вай. Тховсара 12 сахьат даьлча из болх дӀаболаб, йихийса бийсашка мархий бетта из болх хургба вай. ТӀаккха марха дехка мукъа доаллаш кӀезига сахьат даьнначул тӀехьагӀа нах мукъа а баьнна, чубаха аьттув хургба. Из Къуръан дешача хана хьалха латташ вола имамо из Ӏодешаш, цу имама, цунна багара хӀара алап хьаара мел доаллача хана Дала цхьацца дика дӀаязду вайна. Тховсара Ӏумара хӀара Ӏодешаш долча алапа духьал Дала дика яздергда, Мусайна дика яздергда, массанена а дика яздергда, тӀаккха бийсанна ши жуз ийшача, ламаза ура латташ. ВӀалла дукха яц из. Амма бакъда шайтӀано дукха кхетийт из, дукха яц из. 40 страница я из цхьан бийсанна. ТӀаккха 40 страницагахь масса хьарф хургда, масса алап да. ТӀаккха мел дика хьаийца, чу а ваха, Ӏо а вижа, улларгвола саг мел боккха Даьла къахетама юкъе вода из. Шийна Даьла везалга, цу Даьлаца йола гаргало мел хоза ю цо. Дала хоза йойла вай шийцара гаргало. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «يا أبا ذر, — йоах, — لأن تغدو فتعلم آية من كتاب الله خير لك من أن تصلي 100 ركعة», — аьннад цо. ДӀа а ваха, Къуръан аятах цхьа аят Ӏомадича Ӏа, 100 ракаӀат ламаз дарал дукхагӀа Дала маьл язбу хьона, йоах. Хьал делкъийна, делкъа ламаза вай мархий бетта чу мукъа да, обеда даха ца дезаш, яхьа ма ца еш. Укхаза ламаз бисмал Ӏомаду вай делкъа ламаза. Из ламаз бисмал вай шаьрде, тӀехьа доагӀаш дола кегийгӀа дола сураташ шаьрде, вай махриж мишта ала деза, хӀара хьарф хьа мишта къоастаде деза, ташдид мича хила деза, сацар мишта хила деза, хӀара хьарфа махриж мишта хила еза, вай из хьацӀендеш латташ хилча, хьал Дала вайх мел боккха къахетам бу. Цхьа аят Ӏомадича, 100 ракаӀат ламаз дича мисал Дала маьл язбу-кх вайна. ТӀаккха вай мархий бетта вайшта пайда эца хьажа деза вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من قرأ القرآن», Къуръан дийша саг, «وعمل به», цу Къуръано яхар хьадаь саг, «ألبس والداه», цун даь-нанна تاجا يوم القيامة, къематдийнахьа Дала паччахьа тӀатуллаш йолаш йола кий, из мо йолаш йола кий Къуръан Ӏомадаьча даьнна, хьа дезалхочо из Ӏомадича, хьона даьнна Дала паччахьа кий Ӏотулларгья йоах. ضوءه, цунах доагӀаш дола лир, цу кийнах, أحسن من ضوء الشمس, дунен тӀа малха лир дий, في بيوت الدنيا, вай цӀагӀа малх хьаарабаьлча, вай цӀагӀа лир хьаьша мишта доагӀа? Цу малхий лир цӀагӀа хьаьша доагӀаш дола лирал чӀоагӀагӀа лир доагаш хургья шоана къематдийнахьа Къуръан Ӏомадар бахьанца цун даьнна тӀатуллаш йолча кийна лир. ТӀаккха хьал даьнна из дика Дала деш хилча, فما ظنكم, шун моттар фуд йоах, بالذي عمل بهذا, из Ӏамал хьа а яь, из болх хьабаьчоа шийна Дала мел маьл лургба йоах, даьнна иззал Дала маьл луш хилча. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: إنكم, шо, йоах пайхамаро, لا ترجعون إلى الله, Даьлага юхадерзаргда ма дац шо, بشيء, хӀаманца, أفضل مما خرج منه, цу Даьлагара хьаденача хӀамал дезагӀа долаш дола хӀама ийца цу Далла юха духьал гӀоргда ма дац шо. Къуръан дийша долаш, дуккха цу Къуръанца къахьега долаш, шо духьал дахар, цу Даьлагара хьаденача хӀамал дезагӀа долаш дола хӀама ийца юха духьал гӀоргда ма дац шо, къахьеге Къуръанца, Ӏомаде, дийше, хьийхе, цунца Ӏамал е Далла духьал гӀолаш, аьннад пайхамаро. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Анаса дийцад-кх ер, Даьла раьза хилва цунна. Пайхамаро аьлар аьнна: إن لله, Даьла, أهلين, Даьла ахӀлой ба, кхоачара нах ба, гаргара нах ба, вай ахӀлой аьлча, вай цӀен нах, вай кхоачарагӀа бола нах хетабу-кх вай. Иштта цу Даьла, Веза-Воккха волча АллахӀа кхоачарагӀа бола нах ба, من الناس, адамашта юкъера. قالوا, цар аьлар тӀаккха: من هم يا رسول الله؟ Пайхамара из къамаьл хьадеш хилча, ираз долаш нах хиннаб-кх уж, пайхамарга дӀахатта, малаш ба уж ала, фуд из ала. Малаш ба уж, يا رسول الله, цу Дала кхоачарагӀа ба яхараш аьлча? قال, Элчано аьлар: أهل القرآن, Къуръан Ӏомадаь нах ба уж. Уж Даьла гаргара нах ба уж. هم أهل الله, Даьла ахӀл ба уж. وخاصته, цу Дала хьакъоаста а баь, цу Даьла кхоачарагӀа бола нах ба уж, Къуръан Ӏомадаь нах, аьнна, пайхамаро иштта белгалбаьхар уж. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم, адам вӀашагӀ ма кхийттадац шоана, في بيت من بيوت الله, Даьла цӀагӀа, маьждига чу, يتلون كتاب الله, Даьла китаб дешаш болаш, Къуръан дешаш болаш, ويتدارسونه, из вӀаший дарс дехкаш болаш, цунах долаш дола хӀама вӀаший хьацӀендеш, Ӏомадеш болаш, إلا نزلت عليهم السكينة, Дала цу наха тӀехьа тем Ӏадбайташ мара. وغشيتهم الرحمة, Дала ший къахетамца уж дӀахьулбеш, дохк хьадеш дӀакъайладоаккх, дохкано цу гонахьа мел дола хӀама, иззал чӀоагӀа Дала ший къахетамца уж дӀахьулбеш мара. وحفتهم الملائكة, гонахьа малейкаш чӀугге Ӏоэтте, гонахьа малейкаш санна Ӏоутташ мара. وذكرهم الله, Дала уж нах хьоахабеш мара, فيمن عنده, шийна гарга малейкашта, иштта нах ба Къуръан Ӏомадеш багӀаш, шоашта цу Къуръано яхаш дола хӀама, динца долаш дола хӀама Ӏомадеш боахкаш, маьждига чу вӀашагӀкхийтта нах, аьнна, тахан вайна гонахьа малейкий чӀуг латт. Дала ший къахетамца дӀахьулдаь латт вай, Дала ший тем Ӏадбелхабеш латт вай. Иштта из болх хьахулаш ба, Къуръан Ӏомадеш вай мел доахкача хана, вӀашта юкъе цо Дала яхаш дола хӀама вай дувцаш Ӏомадеш мел доахкача хана. Тахан хьехамага ладувгӀаш дагӀа вай, иззал Дала ший къахетам юкъе дигад вай, юкъе да вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا, цхьа хьарф дийша саг, цхьа буква дийша саг, من كتاب الله, Даьла китабах, فله به, цунна духьала, حسنة, Дала дика дӀаязду цунна, йоах. Из дика малагӀа дика да из? والحسنة بعشر أمثالها. 10 дика нийса долаш дола цхьа дика да цунна яздаьр. 10 дика нийса долаш дола цхьа дика язду цунна. Иззал Дала вай къахетам бу Къуръанаца. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: يقول الرب, Дала аргда, تبارك وتعالى, Дала йоах яха маӀан да цун. من شغله القرآن, Къуръано мошхал ваь саг. Къуръан дешаш ваьгӀав из. Цо мошхал ваь عن مسألتي, сога дуӀа дарах, согара дехарах, Къуръано мошхал ваьв из, йоах. Къуръанаца ваьллав из. ДуӀа де кхийна дац цунна. أعطيته, цу сага лургда ма да аз, йоах Дала, أفضل ما أعطي السائلين, сайгара дийха болча наха айса мел денначул дезагӀдар цунна лургда ма да аз, йоах. وفضل كلام الله, Даьла къамаьла возал, цун дозал, على سائر الكلام, кхыдолаш дола къамаьлашта тӀехьа Даьла калама дозал, كفضل الله, АллахӀ веза хиларах тара да хьона, على خلقه, ший халкъа тӀехьа, йоах. Ший халкъа тӀехьа Даьла веза хилар куц де йиш йоацаш да-кх. Иззал деза да хьона Даьла калам, Къуръан, кхыча къамаьла тӀехьа. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. عن أبي ذر дийцад да-кх, цу Аби Зарра: قلت, аз аьлар, йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла элча, أوصني, васкет де шийга, дика хӀама хьеха шийна, хӀама хьалхадаккха шийна. Царех хӀара асхьаб пайхамарагара шийна пайда баккха гӀертав из, шийга васкет дайта гӀертав из. قال, элчано аьлар: عليك, хьога ях аз, хьога васкет ду аз, йоах пайхамаро, بتقوى الله, Даьлах кхералахь, аьлар пайхамаро. فإنه, Даьлах кхерар, رأس الأمر كله, масса болча балхий корта ба хьона из, аьлар цо. Даьлах кхерар масса болча балхий корта ба. Тахан Даьлах кхераш децаре вай, укхаза вӀашагӀдетталургдацар вай. Даьлах кхераш децаре Ӏуйра ламаза хьаухаргдацар. Даьлах кхераш децаре таравихьа ура латтаргдацар. Укх сахьате къиямул-лайл хьадоагӀаргдацар. Из деррига а Дала вайга баь къахетам ба, вай шийх кхераргдолаш, из иман вайна деннача. قلت, аз аьлар, йоах, из пайхамаро шийга аьнначул тӀехьагӀа: يا رسول الله, йоах цу Абу Зарра, زدني, кхы а совваккха со, кхы а васкет де сога, аьлар аз, йоах. ТӀаккха цо аьлар: عليك, хьона тӀехьа, بتلاوة القرآن, Къуръан дешар да хьона, аьлар пайхамаро. فإنه, из Къуръан, نور لك في الأرض, лаьттан букъа тӀехьа хьона лир да хьона из, аьлар цо. وذخر لك, хьона курал, доккхал да хьона из, дикале я хьона из, في السماء, сигаленашкахь, аьлар пайхамаро. Иштта Къуръан Ӏомаде аьнна пайхамаро Абу Зарра хьалдаьккхад васкет деш метте. Иштта Къуръанах вай мел дийцача, тховсара а, укх бетта а вай дийцача, даргдоацаш а доккха хӀама да из Къуръан. Цу Къуръанах лаьца лоацца а цхьа къиссат хьоахадергда аз вайна. Цхьа дика Даьла лай хиннав, дика Даьла лай. Из венначул тӀехьагӀа сесаги дезал юхе бисаб цун. Юхе бисача, цу сесага, хӀусамнанас цун, цу ший даьна, ший цӀен-даьна, ший мара дика хетар дергдолаш, ший цхьан кӀаьнка Къуръан Ӏомаде аьнна лаьрхӀар цо, йоах. Къуръан Ӏомаде лаьрхӀача, уж бахача юрта, уж бахача метте Къуръан хьехаш моттиг яц. Из Къуръан хьехаш метте шоайга долаш дола хӀама вӀашагӀтеха, ший кӀаьнк деша дӀавахийтар цо хьужаре, йоах. Да дӀа а ваха, из кӀаьнк дӀакхаьчача деша, цу кӀалхара хьехаш волаш вола моллас: «Хьо хьаэцаргвар аз, амма бакъда хьо Ӏохоаве моттиг яц, бераш Ӏоховшаш йола моттиг йиза я. Хьона моттиг яларе хоавергвар, юха цӀаваха веза хьо, цӀагӀо», — аьнна аьлча, иштта моттиг езар сона, иштта чӀоагӀа Ӏомаде безам бар са, моттиг яц хьона, де хӀама дац хьона са, аьлар цо. Йиза хиннай моттиг хьал. ЦӀава аьнна из кӀаьнк ара а ваьнна, цӀавоагӀаш хӀанз санна чубаха фусамаш мича хиннай, цхьан гаьна кӀал шийна салаӀа аьнна, из кӀаьнк тхьайсав. Тхьайса-тхьайса, из уллача хана гӀа бӀаргадайра йоах цу кӀаьнка. ГӀанахьа пайхамар духьалвенав цунна, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. ГӀанахьа шийна пайхамар духьал воагӀашехь, кӀаьнка из ший бала дӀакодабир йоахар. ХӀана аьлча из Къуръан деша чӀоагӀа цунна марзо хиннаяцаре, сагот дергдацар цо, гӀанахьа пайхамар духьал воагӀаргвар, цунна чӀоагӀа цунца безам хинна бецаре. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. ГӀанахьа пайхамар духьал вар фуд? Пайхамаро йоах: «من رآني في النوم فقد رآني حقا». Набаргахьа со бӀаргавайначоа со бокъонца бӀаргавайнав шоана, йоах пайхамаро. ХӀай, аьнна, пайхамар шийна духьал воагӀаш йола кӀаьнкас ший бала дӀакховдабир йоах: «Я РасулаллахӀи, да веннавар ший. Нанас тхоайга мел долаш дола хӀама вӀашагӀтеха, укх наькъа хьавайтавар со». ДӀатӀавахача хьеха Ӏалам саго моттиг яц, хьеха моттиг яц, цӀагӀо аьнна, Ӏоха моттиг йоацаш, цӀаверза йоал со аьнна, ший бала дӀакховдабир цо йоахар. Пайхамаро аьлар цунга, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: «Вале юха а вахе», пайхамаро шайхага, цу шайхага аьнна иштта аьннад, цу шайхага, цу Ӏалам сагага: «Аз хьайна хьеха йоах аьле дӀаала», аьннад. Даьла элчано вайтав со аьнна дӀаала аьнна. «Я РасулаллахӀ, — аьлар йоахар кӀаьнкас, — аз дам а дар из, аз дӀааьлча са къамаьл бакъдергдолаш тешал дезар сона. Фу аьнна бакъдергдар из къамаьл, тешал мишта хургдар сона?» Пайхамаро аьлар цунга, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: «Цу сагага аргда Ӏа, Зумара, Зумара яха ши дош аргда Ӏа. Къуръан аят тӀа доагӀаш да из. Из ши дош дӀааргда Ӏа, кхы хӀама ала дезац цо». Хьасомаяккхар кӀаьнк, ше ма водда юхавахар из. Юхаваха, Ӏуйранна из моттиг йолча метте, хьужаре йолча метте, из Ӏалам саг араваьккхар цо. Араваьккхаш, вокхо аьлар: «Ай, аз цӀагӀо ма аьннадарий хьога, моттиг яц ма аьннадарий, цӀа хӀана ваха вац хьо?» Цо ара бийса яьккха, цунна хало йоландаь из лоравеш йоах цо. Цо аьлар: «Шайх, хьога Даьла элчано, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, сона хьеха дӀаала вайтав со», аьлар цо. ТӀаккха вож Ӏалам саг цецваьлар цу къамаьлах. Пайхамар духьал венавар шийна гӀанахь. Пайхамаро ше хьога сона хьеха дӀаала аьннад цо. ХӀанз аз хьога дӀадеш долаш долча къамаьла тешал хургдолаш, е ши дош хьога дӀаала аьннад цо. МалагӀа да из? Зумара, Зумара яха, из ши дош хьога дӀаала аьннад цо. Из оалаш яц цу Ӏалам сага, мухь баьлар цунга йоахар. ЧӀоагӀа вийлхар из, тӀакхийтта кӀаьнк лаьцар цо. Хьавола аьнна дӀачувига, цу сахьате нах дӀай-хьай баьха, е моттиг хьае хьона аьнна, кӀаьнка моттиг хьаелар цо йоах. Цул тӀехьагӀа цу кӀаьнкас хаьттар цунга йоах: «Ӏа хьачувоалавер, из ше мел дар кхетадаьд аз, пайхамаро хьога дӀаала яха из ши дош фу дар из?» аьнна. Цу Ӏалам саго аьлар йоахар: «Сона гӀанахь пайхамар бӀаргавайнавар», аьлар цо. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. ГӀанахь пайхамар бӀаргавайча, аз хаьттар пайхамарга: «Я РасулаллахӀи, Къуръан Ӏомадаь нах, Къуръан дагахь ховш хинна нах, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа ялсмала мишта бугургба уж нах?» Пайхамаро аьлар шийга ши дош: «Зумаран, зумаран, тоабаш йолаш, тоабаш йолаш, цхьацца воацаш, хьавӀашагӀтеха, тоабашца ялсмала Ӏочубугаргба», аьнна, из ши дош аьннадар сога пайхамаро, аьлар цо. Хьа багара из ши дош хьадоаллашехь, пайхамара къамаьл долга ховш вар со из, цу доше хьачувоалавир аз хьо, аьлар цо. Вайна Къуръан дезаро хоза белгалонаш гучайоахаргья вайна. Вайгахь гучайоаккхаргья шоана, дезалгахь гучайоаккхаргья шоана, царна тӀехьа боагӀачаргахь гучайоаккхаргья. Къуръан дукха деза деза. Къуръан дукха дезаро Даьла везара белгало хьаоттаю шоана. Цу хӀаман тӀа Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дала ер мархий бутт дикка чакхбаккха, дикка Ӏамал е Дала низ лолба вайна.